He ʻoku ou ʻilo ʻoku ui au ko eni, pea te ne tuʻu mai ʻi he funga ʻo e feituʻu, pea hili hoku kilī hono ʻaonga pehē, ka ko ia ʻi ha kakano, te u mamata ki ai ʻo ʻā. ʻA ia te u mamata ki ai ʻo ne kau mo au, pea hoku nimata ʻe sio ki ai ʻo ʻikai ʻo e kehe. Naʻe ʻikai te tau haʻu maʻatautolu ha momoʻi meʻa ki māmani, koeʻuhi foki ʻe ʻikai te tau ʻalu ke ʻalu maʻatautolu ha momoʻi meʻa. Sihova naʻa ne foki, pea ko Sihova kuo ne toʻo atu, ʻe māʻoniʻoni ai pē ʻa e huafa ʻo Sihova. ʻUluaki e folofola himi ki he ngāueʻanga ʻo e pongipongi ni ko hono 400 ʻo e folofola himi ke tau hiva. ʻOku fai fūfūnaki pē ʻa e pule ʻa e ʻOtua, ko e fuʻu misiteli ia talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ne kofu ʻaki ia ha ʻao poʻuli fau, ʻe leheka he afā mo hau he peau. He ko koe homau Tuʻi. Ko e Tuʻi mei taimi ki ʻitāniti. Ko e Tuʻi ʻo e ngaahi tuʻi. He ko koe pē homau ʻEiki ʻOtua. ʻE ʻOtua Māfimafi. ʻOku ʻikai ha toe meʻa ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai ke ne toe malava ke fakatatau ʻa e ʻAfiona. Ka ko koe pē homau taha ʻOtua. ʻOtua ia ʻoku fai ki ai ʻemau fiefia. He ngaahi monū mo e tāpuaki ʻo e hala ʻoku ke tuku ke mau pilikimi ai taimi. Ko koe tokotaha pē ʻoku toe fai ki ai ʻemau tautapa ʻi he ngaahi ʻaho ʻo e faingataʻa. He ko koe ʻoku ke ʻomi ʻa e manga. ʻOku ke fakafiemālie ʻa e loto ʻoku tēnihia. He ko ho tali ke ke tokonia homau ngaahi loto, homau ngaahi laumālie. Ka ke fai homau hākeakiʻi lolotonga ʻemau fakavaivai ʻa ʻemau ngaahi moʻui. He ko koe pē homau taukapo. Pongipongi foʻou eni kiate kimautolu. Naʻe ʻikai ha ʻamanaki. Ka ko e pongipongi naʻe toka mei taimi ʻo tokaʻafio ʻa e finangalo ʻo e ʻAfiona. ʻE ʻi ai e ʻaho ʻo e fanauʻi. ʻE tuʻamelie ki he ʻaho ʻo e ui ʻe he ʻAfiona mei he pilikimi ʻoku mau fai taimi. Pea ʻoku ke fofonga mai he pongipongi ni ki he lotu ʻoku fai. Koeʻuhi ko e fakaʻapaʻapa fakaʻosi, pea mo e tamaioʻeiki naʻa ke foaki mai ki he lotolotonga ʻo e fāmili, fonua pea mo e siasi. Tataki kimautolu kae ʻumaʻā e fānau mo e fāmili, ke mau kei maʻu ivi ke fai ʻaki ho finangalo, ʻe molomolo ʻi vaʻe ʻo fakatatau ki ho tuʻutuʻuni. Fakakakato ʻemau lotu. Toe ngaahi fatongia, mau kei putu falala ki he ʻAfiona. Lotu mau feia, mai kotoa pē ʻofa, Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻUluaki lēsoni ngāngā ʻo e pongipongi ni, ʻa e 90 e ngaahi Saame. ʻA e ngaahi lea ko eni. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata mo e toʻutangata. ʻEiki, fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga ʻe fanau ʻi māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa ʻo lau e kuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOku ke fakafoki ki he efu ʻa e tangata meʻa vaivai, pea ke pehē, Hako ʻo ʻĀtama, foki mai. He ko e tau ʻe afi hoʻo kakai, ʻoku hangē he ʻaneafi ʻene ʻosi, pe ha foʻi uasi ʻi he poʻuli. ʻOku ke ʻave kinautolu hangē ha vai fā, ʻoku hangē ha mohe honau kotoa. Pongipongi ʻoku nau hangē ha mukai fusie, pongipongi lanu mata mo televave. Efiafi tuʻusi hifo pea mae, he ko ho houhau ʻoku nau ʻosi ai, pea nau moʻutāfukua ʻi hoʻo tuʻutāmaki. Kuo ke fua Ko e ngaahi ʻaho ʻo homau taʻu, ko e taʻu ʻe 70. Pea ka lahi hoto ngū, ʻe aʻu nai ki he 80. He ko hoto vikiʻanga ko e ongosia mo e muna, he ʻoku tuʻusi vave ʻe tautolu. Ko hai ʻoku ne ʻiloʻi hoʻo haʻu hono mamafa, pe ko e lahi hoʻo tuputāmaki ʻo taau mo e Ako mai ke mau fakafuofua pehē homau ngaahi ʻaho, ke mau utu mai ha loto poto. Liliu ʻEiki ko Futu, lolou telia hotau tamaioʻeiki ko kimautolu. Fakamākona kimautolu ke pongipongi ʻaki ho ʻaloʻofa, ke mau mavahe mo fiefia ʻi homau ngaahi ʻaho kotoa. ʻOmi ha fiefia ke hoa, ke fuoloa homau fakavaivaiʻi ʻe he ʻAfiona ʻa e ngaahi taʻu ʻoku mau feangainga ai mo koe. Ke hā hoʻo ngāue ki hotau tamaioʻeiki, pea ki heʻenau fānau lāngilangi. ʻIo, ʻiate kitautolu ʻa e fakaʻofoʻofa ʻo e ʻEiki ko homau ʻOtua. Pea ʻai ke tuku maʻu ʻiate kimautolu ʻa e ngāue ʻa homau nima. ʻIo, ko e ngāue ʻa homau nima, ke ke fokotuʻu maʻu ia. ʻa e siana taʻelotu, naʻa ko e meʻa ʻoku tō ʻe koe, ʻoku ʻikai fakamoʻui hake ia, ʻo kapau ʻoku ʻikai mate. He ko e meʻa ʻoku tō, talaʻehai ʻoku tō ʻa e sino meʻa, te ne hoko ki ai, ko ha momoʻi tenga pē, ha uite nai, pe ha ʻakau kehe. Ka ʻoku ʻatu ki ai ʻe he ʻOtua ha sino, ʻo fakatatau ki heʻene tuʻutuʻuni, pea ki he faʻahinga tenga takitaha hono sino ʻoʻona. Talaʻehai ʻoku angataha e kakano kotoa pē, kae kehe, ʻoku taha e kakano ʻo e tangata, pea taha kehe e kakano ʻo e manu, pea taha kehe e kakano ʻo e manupuna, pea taha kehe e kakano ʻo e ika. ʻIkai ʻoku ʻi ai foki e faʻahinga sino fakalangi, mo e faʻahinga sino fakamāmani? Ka ʻoku taha e teunga ʻo e faʻahinga fakalangi, pea taha kehe e teunga ʻo e faʻahinga fakaemāmani. ʻOku taha e teunga ʻo e laʻā, pea taha e teunga ʻo e māhina, pea taha kehe e teunga ʻo e ngaahi fetuʻu, ʻio, ʻoku fai kehekehe e teunga ʻo e fetuʻu ko ē mo e fetuʻu ko ē. ʻOku pehē mo e toetuʻu ʻo e pekia: ʻOku tō ko e koto ʻauha, ʻe fokotuʻu ko e koto taʻefaʻaʻauha. ʻOku tō ko e koto palakū, ʻe fokotuʻu ko e koto teumaʻia. ʻOku tō ko e koto vaivai, ʻe fokotuʻu ko e koto mālohi. ʻOku tō ko e sino fakakakano, ʻe fokotuʻu ko e sino fakalaumālie. Kapau ʻoku ʻi ai ha sino fakakakano, tā ʻoku ʻi ai ha sino fakalaumālie. ʻO hangē foki ko e meʻa kuo tohi: Naʻe hoko ʻa e ʻuluaki tangata, ʻa ʻĀtama, ko e kakano moʻui. Naʻe hoko ʻa e ʻĀtama kimui ko e laumālie fakamoʻui. Ka talaʻehai ʻoku fuofua hoko ʻa e fakalaumālie, kae kehe, ko e fakakakano, pea toki hoko ʻa e fakalaumālie. Ko e ʻuluaki tangata ko e tupu fakaemāmani, ko ha meʻa efu pē. Ko hono ua ʻo e tangata ko e tupu fakalangi. ʻIlonga pē anga ʻo e meʻa efu na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga meʻa efu. Pea ʻilonga pē anga ʻo e tupu fakalangi na, pea maʻu ia ʻe he faʻahinga tupu fakalangi. Pea hangē kuo tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e meʻa efu, pehē foki te tau maʻu ʻa e ʻīmisi ʻo e tupu fakalangi. Pea ko eni pē meʻa ʻoku ou tala atu, kāinga, ʻoku ʻikai lava ʻe he kakano mo e toto ke hokosi noa pē ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. ʻUmaʻā ha hokosi ʻe he ʻauha ʻa e taʻefaʻaʻauha. Ē, kau tala atu ha misiteli. ʻE ʻikai te tau mohe kotoa pē, ka te tau liliu kotoa pē, ʻi ha foʻi mōmeniti, ʻi ha foʻi kemo pē, ʻi he ifi ʻe fakamui ʻo e talupite. ʻIo, ʻe ifi ʻa e talupite, pea ʻe fokotuʻu ʻa e pekia ʻo taʻefaʻaʻauha. Pea ko kitautolu ʻe liliu, he kuo pau ke ʻai ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha. Pea ke ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate. Pea ka ʻai leva ʻe he meʻa ʻauha ni ʻa e taʻefaʻaʻauha, mo ʻai ʻe he meʻa mate ni ʻa e taʻefaʻamate, pea ʻe toki hokosia ʻa e folofola ko ia naʻe tohi: Kuo fōngia ʻa mate ʻo liliu ko e ikuna. ʻE mate, ko fē hoʻo ikuna na? ʻE mate, ko fē hoʻo huhu na? Ko e huhu ʻo e mate ko e angahala, pea ko e mālohinga ʻo e angahala ko e lao. Kae fakafetaʻi ki he ʻOtua, he naʻe tuku mai ke tau ikuna ʻi hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko ia siʻoku kāinga ʻofaʻanga, ke mou tuʻu maʻu, Tapu pea mo e potu toputapu ni, pea tapu pea mo e pekia ʻoku tuʻunga ai ʻetau ʻi he fale tapu ni ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku ou kole ke hūfanga ʻi he fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa aofaki ʻi he potu toputapu ni, kae fakahoko atu ʻa e fatongia ni. ʻŌfisi ʻo e Palēmia, Nukuʻalofa, ʻaho 29 ʻo ʻOkatopa ʻo e 2020. kau ikuna ia, hili ʻa e ngāue, mālōlō ā, ʻosi faʻitokanga, toe moʻui, hili kolosi ē, maʻu ʻa e kalauni. Lolotonga e taimi faingataʻa ni, fakafetaʻi, ʻoku tau maʻu ʻa Sīsū, he ko e fuʻu mafi. ʻI hono ivi fakalangi, ke fakalelu he mamahi. ʻIo, ʻoku kei sātai pē ʻa Sātane, teʻeki liua ia. Fakatauange ke ʻōʻōfaki kimoutolu he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻOtua Māfimafi, he ko ia pē hotau hūfanga mo e tokoni mātuʻaki ofi he mamahi. Pea ke nofoʻia maʻu ai pē ʻe he kelesi mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua ʻa e fāmili ʻo Sipiliano Kioa mo Lauri Kuonga. ʻI he fakaʻapaʻapa moʻoni, ʻEiki Palēmia ʻo Tonga, Faifekau Toketā Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Ko Viliami Taukaefaʻuli Tupou, ʻa ia naʻe ʻiloa ko Viliami Kioa, naʻe fāʻeleʻi ʻi ʻAotolo ʻi ʻAokosi 1930, Paʻanga ʻi Haʻapai. Ko ʻene fineʻeiki ko ʻElenela Tupou Longo, motuʻa Motuʻa Haʻapai. Ko ʻene tangataʻeiki, Sēmisi Kioa Fakuʻā, Halafumi Vavaʻu, Haʻatafu, Houʻi Tongatapu. Ko e lahi taha ia he fānau ʻe toko 14 ʻa Sēmisi Kioa. Fika ua he fānau ʻe toko nima ʻa ʻElenela Longo. Naʻa ne ako teu ʻi Neiafu Vavaʻu, hū ki he Akoʻanga Nafalu ʻi Taifaʻano. Ko e tangata naʻe tupu moʻui fiefia, fakatamaiki, ʻo tangata ʻofa lahi. Naʻe taʻeʻiloa ʻi malaʻe ʻo e ako, taʻeʻiloa ʻi malaʻe ʻo e lotu. Ka ko ʻene fua e kaveinga ʻo e lotu, mo e tohi fatongia pē naʻe faʻinasa. Naʻe fai ʻaki ia hono kotoa, talu he neʻineʻi ke taʻeʻiloa. Naʻe hiki mai ʻa Viliami mei Vavaʻu ki Tonga ʻo nofo ʻi Foʻui, Nukuʻalofa, Tamuai ni, pea ne toki maʻu ʻapi ai ʻi Halataua Fahahau ʻi Kaulotu. ʻO ne fakahingoa ai hono kiʻi ʻapi masiva ko e ʻAʻake ʻo Noa. Fiefia maʻu pē ʻa Viliami ʻi he talanoa ʻi he hingoa hono kiʻi ʻapi, ʻi he ʻeunga ʻo e motu, pea ngata ai e kiʻi fale. Naʻe hao hono kiʻi fale mei he ngaahi mofuike lalahi, 772, pehē ki he afā ʻa ʻAisake, 82. Hala keleʻe ki Laʻitapa, ʻo ne talanoa polepole atu, ne pehē, malu pē hono kiʻi fale ko e ngaahi ko e hingoa naʻa ne ui ʻaki e ʻAʻake ʻo Noa. Kei moʻui e tehina ʻo Viliami ʻe ua, ko Manu Kioa, nofo ʻi ʻAkanganui, taʻu 86, Mōsese Taufahema, Kolonga Tongatapu, taʻu 65. Moʻui mo e tuofāfine ʻe tolu, ʻEneti Palu, taʻu 83, ʻOkalani Nuʻusila, Meleane ʻAtelaite Hauola, taʻu 70, Sikinī ʻAositelēlia. Tupou-Teisa Ueleva, taʻu 69, Riverside, ʻAmelika. Naʻe maʻu hoa ʻa Viliami Kioa kia Soana Tamalele Kioa, Nikua Kioa, ko Pētani Niuafoʻou, Falevai Vavaʻu. Maʻu ʻena fānau ʻe toko 10. Ko e lahi taha, ʻApitangi Toetuʻu Fīnau. Maʻu ʻene kiʻi fānau ʻe ua mo e mokopuna ʻe ua, nofo ʻAmelika, siʻi ʻikai ke ne lava mai, mai pē pōpoaki ʻofa. Fika ua ko Nuiki ʻOlofa Kaitamaki Kioa, fānau ʻe fā, mo e mokopuna ʻe fā, nofo ʻOkalani Nuʻusila. Fika tolu, Sēmisi ʻEletaitia Kioa, ka ko ʻene pekia, maʻu hoa ʻa Maʻata Kioa, ʻi ai ʻene kiʻi fānau ʻe fitu, mokopuna ʻe nima. Litoni Kioa, Mali Molemia Kioa, fānau ʻe fitu, mokopuna ʻe taha, nofo ʻAositelēlia. Fika fitu, Meleane Lakimetali, fai mo Sangaletali, fānau ʻe tolu, mo e mokopuna ʻe ua, nova sele. Fika valu, Nafutalai Tuʻuhoko Kioa, mali mo Haita Kioa, nofo Nuʻusila. Fika hiva, Finemotuʻa ko eni Fakaʻuvea ʻAtu, Maʻuhoa mo Sioneafi, maʻu mo e kiʻi fānau toko tolu. Ko Sisi, ko Sione Kaifio Kioa, mali mo Mele Kioa, pea mo e kiʻi fānau toko taha. ʻA ia ko Viliami Mālōlō ko eni, maʻu fanga mokopuna ʻuluaki ʻe toko tolu ono, lahi taha ʻa ia ko e taʻu 33, siʻi taha māhina ʻe 2. Fanga mokopuna ʻe ua, ʻe toko 14, lahi taha taʻu 9, siʻisiʻi taha māhina ʻe 2. Ko e tamai ngāue mālohi, Kanaani Mamahi Maʻuve, kae sio ki he fānau mo e fanga mokopuna, ʻoku nau alālava he ngāue. Ko ia naʻa ne feinga hono lelei taha, ke ne hoko ko ha tā sīpinga lelei ki he fānau, ʻaki ʻene akoʻi kinautolu ki he ngāue. Ko ʻemau fuofua ako laukonga mo e ako sipela, naʻe fai ʻaki ia, naʻa ne akoʻi ʻaki kimautolu ʻa e foʻi lea he Takaku Tohi Tapu, ko e Tohi Tapu kātoa. Pea naʻa ne hoko hifo ai pē ke ne akoʻi ʻaki e fanga mokopuna. Ko e tangata naʻe ʻofa fāmili, ʻikai ke sio meʻa ha taimi. Naʻa ne ʻofa tatau pē ki he māʻulalo mo e māʻolunga. Ko e taha e meʻa ʻoku mau manatu melie ai ki he tamai ni talu ʻemau tupu hake, ko ʻene heka ʻene kiʻi pasikala ʻalu ki heʻene ngāue ʻo leʻo. Pea ko ʻene foki mai, ʻo kapau ʻoku mohe ha taha ha sea ko e lalo kāsia, te ne fafangu ia ʻo haʻu mo ia ki ʻapi. ʻO fafangu, fakavala, pea toe ʻofa ange mo e feituʻu ke mohe ai. ʻE toki mavahe pē tokotaha ko eni mei ʻapi, ʻe taimi fehikitaki. Tangata fakatōkilalo, fakatumui, naʻa ne ʻofa tatau pē ki hono fāmili mo e fāmili hono faʻē. Pea ʻoku ʻilonga pē ʻikai ke mau kei lava ke tali ngaahi pōpoaki ki he kaungāmamahi, fāmili, ngaahi maheni, ngaahi kaungāmeʻa. Ne hoko pē homau ngaahi kaungāʻapi ko e nofo fāmili. Hoko ʻa Viliami, failautohi faka-Sāpate, tangata malanga hoko ʻi he Siasi Uēsiliana ʻo Tonga Hakuloto. Lekooti ai ʻene malanga, mahalo ko e malanga nounou taha he hisitōlia ʻo e Siasi, he naʻe ʻikai manako ke fai meʻa lōloa. Ko e ngāue naʻe siʻi polepole e tamaioʻeiki ni ko e leʻo, ko e ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga. Tangata naʻe longomoʻui, manako ki he sipoti, tautautefito ki he fuhu mo e ʻakapulu. Naʻe saiʻia maʻu pē ke ne fakaangaʻi e fānau mo e fanga mokopuna ʻi he faʻahinga sipoti ʻoku nau kau ki ai, ke hoko ko ha meʻa ke ne toe teke ke nau feinga mālohi. ʻI he hili hono taʻu 80, taimi kotoa pē naʻa ne hūfia ki ha Saione, ko e meʻa pē ʻoku ongona mai, ko e fakafetaʻi, mālō ʻEiki ʻa e ʻofa lahi. Houngaʻia maʻu pē e tamai ko eni heʻene aʻusia ha taʻu lahi pehē ni. Naʻa ne manako maʻu pē ke lau ʻa e folofola he taimi ʻatā, lauloto mo e ngaahi himi manako. ʻI he ʻaho 3 ʻo ʻAokosi, 2020, naʻe aʻusia ʻe Viliami Taukaefaʻuli hono taʻu 90. ʻI he ngaahi uike ofiofi atu ki he uike naʻe hiki ai, naʻe ʻi ai pē ʻene fanga kiʻi tōʻonga ʻoku mau toki fakalau atu mo manatu ki ai, tā ko siʻene teu fakahekeheka ʻene folau ka mau fai ʻene muiʻoa. ʻO ʻuli hifo e ʻaho 12 ʻo ʻOkatopa, kei lava e tamai ko eni ʻo talanoa, naʻe talanoa ai mo e toko ua e fānau mei ʻAositelēlia, mahino faingataʻaʻia hono sino. ʻE tangi mai ʻa e ongo ua ko eni, naʻe lau atu leva ʻe Viliami taha e ngaahi himi manako, 603 veesi ʻuluaki. ʻEiki neongo ko e hā, puleʻa au fuʻu ē, ke u ʻahiʻahi ki he kāinga, ke fai ho finangalo ē. Tā ko siʻene talaloto fakaʻosi pē ia ʻa e tamaioʻeiki. Hili mei ai ha uike ʻe taha, tatau mai ʻa Viliami Taukaefaʻuli Kioa he ʻaho 19 ʻo ʻOkatopa 2020, ʻi he taimi 5:17 pongipongi. Fakafetaʻi ʻe Tokalolo kae ʻiloa siʻi kāinga ʻo Pau mo Leo. Ko e lolo takai siʻena fānau tama. ʻO fakatōlalo ʻa e kau kau mo Laʻiʻulu. Kuo tō kai ʻa matangi ʻo ʻamu fakamuimui. Folau mo Loa hake ʻi Hakautapu, kuo loʻimataʻia e ʻapi ko Fangapou. Ko e ui eni Haʻa Molofaha, ko Afo Haʻalaufuli ē kuo ne tatau mai. Tā ko e lolo maʻanga ia ʻo siʻi Hakautapu. Noʻo e vakai ʻaʻake ʻa Noa Vainituʻua, he kuo fetisia e fakakau e manu ʻe kaho ʻo fakafini. Fakakunu e vāhenga ʻe fā ʻo toka. Tala hoku ʻofa ki he ʻapi ko Lofatuʻukaitamaki, mo e ʻānaua ki he ʻofa ne muiki he kava ʻo Tautaunoa. Toka ʻOtua, Tamai, mo e Huhuʻi ʻofa, koloa ʻo ʻaʻana. ʻI he nonga mo e fiemālie ʻa e ʻEiki, ka mau feinga atu ke maʻu ʻa e vahe 21 ʻo hotau moʻui. Mālō. Ko e folofola himi te tau toe hiva ai, hono 546 e folofola himi, ʻo meʻa atu ke tau hiva. Ko e potu folofola ʻe fai ʻaki e fakamaʻamaʻa, ʻoku hā ʻi he tohi Ngāue, vahe 11 pea ko e veesi 24. ʻOku ʻi ai e kiʻi lea ko eni: He ko e tangata lelei ia, pea fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni mo e tui. Ko e fakamatala eni ʻa Luke, kau kia Panepasa. Pea pehē e fakamatala ʻa Luke, ko e tangata lelei ʻa Panepasa. Naʻa ne faʻa tokoniʻi ʻa e kakai ke nau nofo ki he ʻEiki mo e loto pau. Naʻa ne poupou, naʻa ne tokoni ki he kakai ke nau nofo ki he ʻEiki. Pea ko e fakamuimui e fakamatala ko ia ʻa Luke kia Panepasa, naʻa ne fai e lea ko ē, ʻa ia ko ʻetau koloa ʻi he ʻaho ni. He ko e tangata lelei ia, pea fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni mo e tui. ʻI ai e Palesiteni ʻo ʻAmelika, ko Sione Kuinisi ʻĀtama. ʻE mālōlō pē mei he Palesiteni, pea hoko hono taʻu 80, pea hopo mai ʻo luelue pē he hala fakaʻomoʻomo mo ʻeveʻeva pē. Pea fetaulaki mo e tangata he hala, pea pehē ange e tangata, mālō e lelei ʻa Sione ʻĀtama. ʻOku fēfē hake ʻa Sione ʻĀtama he ʻaho ni? Pea tafoki mai ʻa Sione ki he tangata ʻo ne pehē, ko Sione ʻĀtama ʻoku lelei pē. Ka ko e fale ʻoku nofo ai ʻa Sione ʻĀtama, kuo popo e fale. Kuo faingataʻaʻiaki. Ke ʻiloʻi ka angi mai e matangi, ʻoku sēsēlue e fale ia. Kuo avaava e kato. Pea ka ʻuha, ʻoku ngangana e ʻuha ia ki he loto fale. Kuo taimi pē ke fakaleleiʻi e fale ia. Naʻa faifai pea holo. Pea kau kovi ia kia Sione ʻĀtama. Ka ko e anga ia e fale. Ka ko Sione ʻĀtama, lelei pē ʻa Sione. Lelei pē ʻa Sione. Ko e talanoa ki ai, ko e faʻahinga tūkunga ʻo e ʻatamai. Ko e meʻa mahuʻinga. The state of mind ʻoku maʻu ʻe ha tangata pe ko ha fefine. Pea ʻoku hā ia he talanoa ko eni ʻo Sione ʻĀtama. ʻOku popo e fale. ʻOku tutulu. ʻOku sēsēlue. ʻOku ngatata pea ngahaha. Ka ko Sione ʻĀtama, sai fakapopo ʻa Sione. State of mind. Ko e meʻa mahuʻinga ʻaupito ia ʻi he anga ʻetau moʻui. ʻA e faʻahinga tūkunga Naʻe mahino pē taimi naʻa ne tau fāmili ai. Ko e konga ʻo e fakamatala. Naʻe ʻai ʻe Viliami ke mahino ʻa e state of mind ʻoku ʻi ai ʻe tau ʻi hono fāmili. ʻOku ou lave, naʻa ku lele mai mei Pelehake ki Havelu he ngaahi taʻu ʻo nofo ai. ʻOku kei Tonga ʻa Tamalini mo Viliami. ʻI Fakamangila mo fānau ko ē. Ko e fale fakavaka ʻa honau ʻapi. Ko e mamafa e fale naʻe tō ai e fungavaka ʻi ʻolunga. Ko lalo, ko e ngaahi pou pē. Pea mo e loki ai ʻo Viliami mo Tamalini. Pea naʻa na nofo ai. Kae nofo e fānau ʻi ʻolunga. Mo e fanga mokopuna. Ka naʻa te ʻalu atu koe ʻo aʻu atu ki ai. Ko e ke hā mai ia meia Viliami. ʻOku anga fakaʻofa ʻena nofo ʻi lalo, ʻikai. ʻOku ʻikai ke hā mai ia meia Viliami ʻoku anga tukuhāusia ʻena nofo, ʻikai. Naʻe melie pē ia kia Viliami. Naʻe melie pē ia kia Tamalini. Naʻe fiefia ai e fānau ia he naʻa nau ʻilo pē ʻenautolu ʻa e anga ʻo Viliami mo ʻene tōnounou. Naʻa na kau he meʻa kotoa pē. Meʻa mai ʻena masiva, naʻa na kau he meʻa kotoa pē. Koniseti, lukuluku, ha faʻahinga meʻa. Naʻe fai pē ʻe Mangila, Faleni, mo e fānau, kae filo, naʻa na fai pē ʻena loto. Ke fai ʻena loto. Naʻe ʻikai ke lava e tūkunga ia ʻo e ʻātakai pe ko ha meʻa ʻo uesia. Naʻe pau e loto mo e ʻatamai ʻo Viliami ke moʻui, ke lotu, pea ke hā e loto ko ia ʻi heʻene fua e ngaahi fatongia kotoa pē, kotoa pē. Ko e ʻaho ni, tau fakatātā mai ke fakamāvae mo e koloa ko ia. ʻOku hoko e ngaahi meʻa he ʻaho ni, ʻoku hoko ko e ʻaho ko e mate, ko e ʻaho pekia, pea mo e ngaahi ʻaho hangē ko e ʻaho ni, ʻoku hoko ai e ngaahi meʻa. ʻUluaki, ʻoku pau e mate. Tau ō mai he ʻaho ni ʻo manatu mo fevakavakai. ʻOku tau hanga he ʻaho ni ʻo fakamoʻoni ko e meʻa pau e mate. Pea ʻikai ke ʻi ai ha taha ia ʻe tukutuku, te tau mate kotoa. Ko hono ua ki ai, tau hanga fakatokangaʻi he ʻaho ni heʻetau fakataha, ʻoku fuonounou e moʻui. ʻE ʻikai fai ʻo taʻengata ʻetau fononga. ʻOku taʻe-70 pe 80, ko e hā hono kākuna ke taʻengata ai e ʻOtua. Ka ʻoku fuonounou e moʻui. Tolu ki ai, tau fakataha mai ʻo vakai he ʻaho ni ʻoku fusimoʻomo ʻetau nofo. ʻOku ʻikai ke fua ia tatau pe ko e hā e lahi ʻa e koula ʻa meʻa, pe ko e hā e lahi e fale ʻo meʻa. ʻE ʻi ai pē meʻa ia ʻe fusimoʻomo ai e nofo pea mo e Pea ka ko e folofola ʻoku kau ki he tangata ko ē ko ʻAnanaiasi, naʻa ku lau. Ko e tangata naʻe milomilo mei ʻa Paula mo e kau ʻaposetolo. Naʻe ʻi ai hono hingoa ʻana kimuʻa ko ʻAnanaiasi. Ko hono hingoa totonu ʻana ko Siosifa. Ko e ʻuhinga ʻo Siosifa ʻe tānaki mo fakalahi mai ʻe he ʻOtua, God shall add. Ko Siosifa, ko e taha eni ʻo e hingoa ko Siosifa. Ko e ʻuhinga ia ʻo e hingoa Siosifa ʻe tō tau. ʻE fakalahi, ʻo tānaki mai ʻe he ʻOtua. Ko e motuʻa Līvaite naʻe tupu Saipalo, naʻe tupu masiva. Ka naʻe koloa ia ʻi he moʻui. Pea ui ʻe Paula ke tokoni ʻi he vāhenga. Pea hanga ʻe Paula ʻo fakahingoa e tangata ko eni ko Panepasa. Ko Panepasa ʻoku ʻuhinga ia ko e lea ongo. Ko e fakalotolahi. Ko Siosifa ʻe tānaki mo fakalahi ʻe he ʻOtua. Ko Panepasa, ko e lea ongo mo e fakalotolahi. Pea ko e meʻa naʻe hoko ko ē he moʻui ʻa e tangata ko eni, ʻi he ʻaho ko ē ʻo Paula ki he ngāue. Ka feituʻu naʻa nau ʻi ai ʻo fokotuʻu e ʻaho, pea hiki mei ai ʻa Paula, naʻe fekau ʻe Paula ʻa Panepasa, nofo atu ena ʻo fai ange ki tuʻa. Pea naʻe nofo ai ʻa Panepasa, ʻa e ongo mo e fakalotolahi, ʻo fakalavalava e ngāue, ʻe toki hiki mei ai. Ngāue ko ē ʻa e ʻaposetolo ko Paula ʻoku ʻiloa he Tohi Tapu ʻi he hisitōlia, ʻosi ʻena tangata, ko e tahi pē ʻeni ʻe hanga ʻe Paula ʻo fakamafola ai. Ka naʻe ʻamanaki ke hoko atu ʻene fononga ki Sipeini, ke hiki atu ai ki Loma. Pulu ʻi loto ʻe lau ʻa e tamaioʻeiki ko ē. ʻI he fai ʻo e ngāue. ʻI he ngaahi feituʻu ʻo e ko e taimi naʻe hiki ʻa Paula, ʻa e fakakakato ʻa Panepasa. Ko e fakamafola loto. Ko e tala ki he ongoongolelei. Pea naʻe fai ʻaki e lea ongo, mo e fakalotolahi. ʻA e fakalotolahi ko ia. Ko e tangata ʻe ua ʻi he hisitōlia ʻo e lotu Kalisitiane, ko Pāpei mo e hingoa, pehē ʻe Pāpei, ʻoku ʻikai ha fatongia fisifisimuʻa. Ka ko e fakalotolahi. Ko e tōnga fononga. Ko e fatongia ena ʻe fai ko ē ʻe Panepasa. Ko Uiliami Kioa. Pea naʻe lele ʻene kiʻi lotu, ʻa e lele ʻo fai hiki mai ki Nuʻusila. Ko e kiʻi koloa pē naʻe fai ʻaki ʻene lotu. ʻI he meʻa naʻe fai ʻaki ʻene lotu. Naʻe ʻikai ke ʻofa ia heʻene lea, ka naʻe hā ia ʻi heʻene tōʻonga. ʻE hako ʻa Uiliami ki he lotu, teki mai ʻene sālia. ʻO fai ai e taimi ʻo fanafana atu ki ai. ʻE nau ʻe ʻoatu pē ʻo kau faʻahi, pea ʻoatu pē ʻa e sākalamēniti. Tangi mamaha ʻa Uiliami ʻe kai. Teki pē sālia te moha pē he lotu. Teki pē sālia te moha pē he lotu. Ko Uiliami Kioa ia. Ko e tangata lelei. Naʻe fai mai ka mate mate mo e tui. Ko e fakaʻilonga ʻo e kakai Uēsiliana. Pea ko e taha ʻo e fakaʻilonga ko e loto māfana. Ko e vela ʻa ia naʻe tuku ai ʻa Sīsū. Ko ia, ʻo pata ua me toka ʻi Tonga mo Filimani, ʻe tāpuekina mai ʻa Maine, ʻa Tonga, ʻo ʻEiki, ʻa Sīsū. Ko e fakahiki fakaʻosi ʻo e vaheʻanga ʻo Tupuki, ʻa ia ʻe